Eskolár Moriscon Primeiru hato'o preokupasaun kona-ba la iha guarda eskola ne'ebé to'o agora seidauk hetan resposta husi Ministériu Edukasaun. Preokupasaun ne'e hato'o husi koordenadora pré-eskolár Moriscon Primeiru, Domingas Beatriz da Cunha, ba STL iha nia knaar fatin segunda ne'e. Domingas dehan, dezde inísiu to'o agora eskola ne'e seidauk iha guarda atu asegura no kuida instalasaun eskola. Tanba la iha guarda, profesores sira mak halo servisu limpeza no atividade seluk ne'ebé normalmente responsabiliza husi guarda eskola. Agora ami la iha guarda eskola, tanba ami eskola iha eskola be Fatumeta ne'e, ami eskola tuan ne'ebá iha fulan Maiu, ami-nia sasán, materiais ba merenda eskolár nian mós iha lakon. Nia hateten dala ruma eskola husu ajuda husi inan-aman sira ne'ebé hein oan iha eskola atu ajuda profesores sira iha servisu limpeza. Beatriz konsidera presiza iha guarda ida atu bele asegura seguransa no kondisaun eskola. Koordenadora pré-eskolár Moriscon Primeiru husu Ministériu Edukasaun atu haree no fó solusaun ba nesesidade guarda eskola, atu bele ajuda asegura seguransa no apoiu ba servisu eskola nian. Jacinta Siqueira, STL News.